Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pag naed dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo ditoy baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Tatang, anya ti ko na ti doktor. Kumusta ka nun ni Nanang? Naikagumaan dati naming ninanang mo anak. Ngam saan na nakas itisigod ti kasasaad na. Anya ti kayat mo asawan, Tatang? Agbalinan nga inutil ti inam, Glory. Saan na makakunail pa'y. Anya? Diyos ko. Makapaladingit na ito ang napasamak anak ko. Tatang. Diyak ninam lamang agbaan nag-akastoy ta amin. Kanayon apalagipak ni nanang mo. Tasigod kat nga rodan nga da sakit na. Ngaman yan ta napasamak matlat ta ti kastaw. Hanggang masapol nga agbalintaan na tibkar, Glory. Nang runa kat ubing pailaang ti kabsat mo. Masapol nga ilawlawag takan kwa na tinapasamak iti inayaw. Sige, Tatang. Siya kung ti makamo amang ilawlawag ka ni Neneng iti amin. Kasaritak ni ading ko. Manang, ayan da nanang. Neneng, ading ko. Amang ano inton maminsan pa'y nga aldaw ang makaawid dito'y dananang kan Tatang. Apay ngamin manang. Dimot na ospital ni Nanang tana-atake. Wan manang. Masapol nga agtarinaad pa'y laang iti ospital ni Nanang. Ngam itapay laang. Ibagakon kan ka ha. Di kanto kumamasmas daw iti langan ni Nanang. Apay manang. Gapo ngamin iti sakit ni Nanang. Dakkel ti nagbaliwan ti kasasaad na ading ko. Manang? Dahito ti agpayso, Neneng. Kat pangaasim ading ko. Makitinulong kanto amang taripato ka ni Nanang ha. Nang runa no awan ti klasem. Manang? Amok ang naganos ka pa'y unay iti dayta nga edad mo. Tapno maawatam ti amin, Neneng. Masapul asanayan ka itan. Tapno di kan tumaikawa iti kasasaad ni Nanang itan. Glory anak. Panagkunakat na ipalawag mo ana imbag iti adim ti kasasaad itan ti inayaw. Tatang, Kitaom ni Neneng ne. Iti naganos nga edad na. Kanayon nga da iti abay ti inayaw. Tunggal kastoy nga awan ti sarak na iti pagadalan. Bambantayan na ni Nanang yaw. wan nga rod, Tatang. Kat pagyamanak launay, tauray no ubing pailaang ni ading ko. Nasagapsap na ti amin nga imbagakkan kwa na. Anak, Maasyanak ka ni Nanang. Saanan apulo sa makakunail, kat nakaigdalatan. Glory, anak. Ngam husto ti kunayo, Tatang. Saan arumbang amapukawan tayo itinamnama. Masapul nga agbalin tayo anatibkar. Saan arumbang apaidagal tayo iti daytoy apanubok. Rumbang laang, Glory. Agsisindaranay tayo, anak ko. Datayo laang matinamnama titunggal may sakit. Iso arumbang lang nga agsisindaranay tayo.
Kumusta ni Nana Dalen? Kasi ti sigod, nakaidalatan, taarig nan tinagbalin agulay ako nada iti Tagalog. Gapo iti pan nakaatake na. Ay, Amom Ador, kasla na ilunod kami iti panagriknak. ha? Apay kumamat. Itaan niya kumaga po ang mailunod kayo ako nam. Kan asino kumamot nang ilunod ka ta kayo. Diyak amo no niya ti sawak Ador. Glory, dahil ti tandaan nam. Adak lang dito ang nakasagana amang saranay kan ka. Ador, Amo mo't ano dalos tirantak para kan ka. Nakasagana kang agbalin na katakunay-nay mo itaan niya mo na panubok asarang tem. diyak amo. Ngam kadagiti agundaway. Kasla diyak payla kaya ta panunutan ti may papan iti bagbagam. Okay lang kanyak. Maawatak ti sitwasyon mo ita. Basta kaya't ko atandaan nam, nga addaak lang dito'y para kan ka. Iti panagbalin nga inutil ti inak, gapu iti pan nakaatake naman ng Emmy, kaya rigan na anapilayan ti pamilyami. Tauray no kasjay si bibiyag, kan kaden nami ti inak, kaya rigan na nga awanan kada kami, gapu iti kasasaad na. Nupay kasta, kanayon nga ipalagip kada kami ni tatang, arumbang lata pagyamanan mi, tasaan na kami pa'y nga inulila ni nanang. Tiburidag akabsat ko ti kang runaan idi apam panunutan mi, ta iti edad na asa nga pulo, impagarup mi no dakkel ti epekto kan kwa na tinapasamak. Ngam gapo iti naan-anay apam malawag, kan panangigiya mi kan kwa na, naawatan na tinapasamak, kat nagbalin pa'y akang runaan akatulungan mi, iti panangasikaso mi kaninanang. Agingga adimteng kanyak ti maysa nga oportunidad manang, kat inyo man ko daytoy iti amak. Lapintas nga agpayso day ta nga oportunidad anak ko. Ay, Pampanunutan nyo ka diti kasasaad yun umadayo ak tatang? wan Glory. Ang mga nodemi kabailan ka ni Neneng nga adem timang taripato ko ni nanang yaw na agabrod kan. Kinapudno na tatang, pampanunutak mo't day ta. Iso na laang tadakkel at tulong kada tayo na makaabrodak. Nang runay ti pagkasapulan ni nanang. Anak ko, Kan maysa, manmano adumteng ti gundaway nga, ada si dadaan namang tulong kanyak, tapno makaabrodak. si Kaman Glory. No, anya ti desisyon mo, suportaran ka. Tatang, Tanumang namnama tayo lang iti panagsukay ko iti daga. Awan latam mo kon anak ko. E din tupay adwa kami iti inam nga agamgam mulo iti daga kat makamtod tayo pa'y laeng. Kasanupay itan asisyak laengan. tatang, Iso anoan niya ti panagkunam a pagsayaatam. Kan pagsayaatan tayo asang kapamilya. Sige anak ko,
suportaran ka. Apay analiday ka ading? Manang Glory? Ada ka di parikot mo? Apay apo manaw ka? Neneng, ading ko. Pudno ang naganos ka pay. Nga mamati ak anawada ti panagpampanunot mo. Manang? Saanan ang mailimad kan ka ti kasasaad tayo iti biyag? Ti kasasaad ni nanang. Ngam amom ading ko, ipampanakkel ka unay. Ngamin, dakkel ti tulong mo iti panangay aywan tayo kan ni nanang, gapo iti kasasaad na. Love ko ni Nanang. Amok dayta, iso akanayon nga asikaswam san ka di? Wan Manang. Iti ipapanaw ko, sika ti kang runaan apangital ka kan ni nanang. Masapul nga asikaswam anaimbag, nang runa no da iji uman ni tatang. Kasapulan ngamin ni nanang ti atensyon, kan panangipatag. Kat gaputa mapanak ag trabaho iti adayo, sika nga rod tinamnamaak amang ipaay kadagitakan kwa na. Sika ti kang runaan amang tulong ka ni tatang, inton addaak iji balasiw taaw. Di mo baybayan ni nanang, wen? Manang? Masapol ngamin ngagtrabaho akading ko, para iti masakbayan tayo. Ado ti pagkasapulan ni nanang. Karaman pa'y di dagiti masapol mo para iti panagadal mo. Iso alaglagi pam amin nga ibilin ko kan ka. O sige Manang, matumpal. Agyaman ading ko. Mala, maturog kan tani, adala man ti rabii. Ada pa'y klasem inton bigat. Maladangita na kiti naamwak, Glory. Ador, No pa'y kasta. Raang magtidesisyon mo nga umadayo. Ngam sapay la kumataagan nad kay ti ipapan mo ijibal lasiw taaw. talagang aganadak, takayat ko ang matulungan ti pamilya. Para kadakwada no apay ngagsakripisyo ak nga umadayo. Glory. Ador, amok anapudno ka kanyak. Napanak na kakon dayta itinamin adon adaras. Ngam sa anak ama naging bubukod, amom dayta. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Iti adayok. Kayat ko nga ibagakan ka, anawaya ka nga agayat iti sabali. Anya? Pudno asaan ka pa niya inaklon. Nga mamati ak amariknam nga adamot pasot mo iti biyag ko. Glory. Katap no saan kamot ama itali itirik ng para kanyak. Siya ko na mismo ti mangibagbagakan ka. Nawaya ka amang ibawing iti sabali iti panagayat mo. Saan, Glory? Diyak to aramidan dayta. Si kalaang tayo ayatag. Kat kayat ko apanaknikan dayta kan ka. Ngamjak maibaga noon niya ti agbalin agasat ko iti yaadayok. Diyak kaya Glory pangasim. Di ka kuman agsaupay. Saan ka alapdan iti dayta panggap mo? Tamo ka para dayta iti pamilyam. Ngam pangasim ko ma, tadinak mo't iduron nga agayat iti sabali. Agurayak, Glory. Ikarik dayta.
Naimbaglakit din, tanakaadalak aging ga iti sekundarya. Uray kaskasan no, saan na ka marigatan ang makilangan kadag iti amok ditoy, tanalaing damot nga aging lis. Iso na lang tadyak magustuhan ti jar ti amok a lalaki. Sabali ti panagkitkita na kanyak, madlaw nga aggartem. Sapay, awan pa'y ti amok unay dito'y apada ka Pilipino. Tamanipod na kagtengak dito'y. Naminsan pa'y la pinalubusan da nga agpalailang iti day off ko. Ti kayat da, ada akla ang iti pagturturugak dito'y compound. Nukasta a day off ko. Sapay masansan ita nga da papanan ti amo ka babae. Kakuyong na pa'y akanayon dagiti anak da. Ngamsa na bale, basta aganada ka kanayon. Diyak itulok nga dadaka sa mapasamak kanyak iti kaadak dito'y balasiw tao. Glory! Ti amo ka lalaki, ay ayabanak. Apay nga ta. Glory! Come over here! Mapanaklatan iti ayan na. Taamangan no makaungat no sa anak nga umasidagkan kwa na. Pudno asa anak anarigatan, iti panangiprosesok, iti panagabrod ko manang. Gapo taada tinang tulong kanyak. Kankas iti nakunakon, nakaragpatak met iti sekundarya. Ngam tinagbalin aparikot, kan tinagamkak iti kaadak iti balasiw taaw, kat ti amok alalaki. Talaga ngamin asabali ti iwas na, manipod simmang petak iti balayda. Adda dagiti gundaway amasiputak aming mingmingan nak, ako namlan lamu-lamu akit kitaan na, iso ang nagdoble an nadak manang. Awan ti makunada kanyak, gaputa malaksid akanayon anadalos ti balayda, manipod simmang petak, awan pa'y ti mapukaw kadagiti agkaiwara nga agkakapateg nga alikamen da. Kastamutan dagiti alahas ken kwarta nga ibati dalatan iti nusadino apaset ti balayda. Diyak ngamin kayat nga adapam kwa tanda amang pasakit kanyak, iso ang nagtantana ngak manang. Ngamdimteng ti gundaway apagbutbut ngak. Maudi atawon idin ti kontratak kadakwada. Ti amok idi kat agmay saak iti balay dagiti amok, ngamjak nadlaw asim mang petgayam ti amok alalaki. Aday ta, nadalusan ti intero abalay dagiti amok. Sigurado ang maragsakan da paman as sumangpot da. Come here, Glory. Sir, what are you doing? Why did you grab me? Because I need you to make me happy. What? No. Get off me. Come on, don't struggle. You can't do anything. No! Stop! Oh, you kaibutan na! I said don't struggle! You're mine now, Glory. Mine. Ayop! Oh, come on. Stop crying. I'm done with you. Ayop ka!
Ayop. I cannot understand what you are saying, but I really enjoyed what we did. I'm so happy. I will report you to the police. Oh, really? Bust out! You think you have powers here, huh? Idiot! You can do nothing. Try to report me and I will tell them that you are a robber. They will hang you to death. What? That's right, Glory. They will hang you here in my country. So don't even think about reporting me. Ayop. Awanan ba eh? Ayop. Diyos ko. Ayat Aramida. Indadanas na kundi ayop nga mo. Indadanas na kon. Kailiw da kauna yun anak ko. Maragsakan kami ta umadanin ti pa nagawid mo. Wan tatang, aldaw laangan tur urayak. Tagsublikan tupay ka didita, Glory. Saan ang tatang? Jakon kaya't tagsubli dito eh. Ha? Apay, Glory. Adda ka din napasamak kan ka dita, anak. Ha? Kwa? Awan tatang, awan. Sigurado ka? Sa bali nga minti tinor ti sungbat mo, itay dinamag kung nagsubli ka pa idita. Basta, sana kung nagsubli dito'y tatang. Adamotan basit na urnong ko. Malaksid ka dagitimpat patulod ko kada kayo. Ibaot ko laangan itinegosyo dita ti urnong ko. Tapno jakon maya dayumanan kada kayo. Glory, anak. Basta urayan nyo ti panagawit kong tatang. Agkikita tayon iti mabiit. Sige nga ron, anak ko. Agan-anad kawan. Orayan may ti isasangpot mo. Agyaman nak Diyos ko, nadanon mo't laangan ti aldaw ti panagawid ko. Dagiti amok, nakaturog da pay lang. Kaslawan anyaman nakadakwada pumanaw akon. Ngamaawan mo't ton ti bibiyang ko. Total, kagurak ti amok alalaki. Gapoy ti panangidadanas na kanyak. Ayop ti amok alalaki. Pumanawakit din. Agdiretso ako ni J. Airport. Tama nga numaladawak pa iti aeroplano. Jack... ha? Nakawara iti rabaw ti telebisyon tinginginaan arelo kan pitaka ti amok alalaki. Makamuditan. Alaag ti relo kan amin alinaon ti pitaka na. Total, sigurado asaan da pa'y makaring. Kabisado kun ida. Amangan no nakagtengak tun ije Pilipinas sakbay amaduktanan dati aramidak. Wana, alaak day taarelo kan amin akwarta iti pitaka ti amok. Alaak kit din.
Amok adakas man ang Emmy. Ngamrimming bautigagar ko amang bales iti panangidadanas kanyak ti amok a lalaki. Nupay kasta, napalalo ti panagtibayok manipod nakapanawak iti balay dagiti amok, agingga iti kaaddak iti airport. Nakaanga sa klaeng iti nalukay, idi naglandingan tinagluganak nga eroplano ditoy Pilipinas. Naunday pa'y apanawan a nagdandanagak gapu iti inaramid ko, sakbay apimanawak iti balay dagiti amok, iti naggapwak a pagilian. Ngam awan mo ti dakes a napasamak kanyak. Aklunak manang, nga inayon ko ti gatad nga inalak iti balay dagiti amok, iti negosyo nga imbangon ko. Kat babaan iti panagsalukag ken panarabay kanyak ti Diyos. Ininot a napaduras ko ti imbangon ko a negosyo. Gaputa sa anak mo't a perpekto, kan maaklon ko a nagbasulak, inaldaw lata nga ikidkid dawak iti pamakawan ti panagtakaw ko manang Emmy. Kagiddan moten ti panangikarkararag ko, adumteng ko matimay sa nga aldaw, kat maminpinsanan a mapunas iti panunot ko, ti pan nakaidadanas ko iti sabali a pagilyan. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Glory. Pagayam ko a Glory, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalat mo iti maselan apadas mo. Saan laasika tinaidadanas iti sabali a pagilyan? Adu kayo, ngam kaadwan tinagulimek tapno saan da kanon a maibabain. Ngam amom ka di adamo a makaengkwentro ak iti kasken ka, nga inaklon mo at tinakawam dagiti amom. Maawatak ti sakit tinakam mo, gapo iti napagteng mo kadagiti ima ti amom a lalaki. Ngam anya nga rod, nalpasan a napasamak ti amin, kat saanan a maibabawi pay. Daytoy ti tandaan ang pagayam ko. Pamakawan ti kabilgan apang balas iti tao a nagbasol kada tayo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Panatawan mo na ko nam, ading? 19, Manong. Oh no! Saan? Saan na mabalin? Apa yun? Anyat na pasamak. Ay, pangaasim. No kaya't mo nasayat ka, di mo ulitin ti mangawag kanyak iti manong. Ha? Apa nga agisem ka kasta? Kasanumat ngamin. Impagarup ko na anyan ti basula na aramid ko. Kunak no, napasakitan ka no anya. Katalagamat ngamin na napasakitan nak. Panagkunam, saan ang sakit para kanyak ngawagan na kiti manong? Ha? Excuse me ha? Anya lang ti serbi dagiti nagingina pagpapintas nga ipulpulagid ko dito yung rupak dumanong ang nakmatlagayam. Sorry. Anya ayat kayat mo ayawag ko kan ka. Estrella. Manang Estrella ti yawag mo kanyak. Takaya rigak ti Estrella iti rabii amang mangtidlawag kadagiti agkarkarada piti kasipngatan. Ha? Estrella? Kasipngatan? Diyak maawatan ti kayat mo asawan. Kasano dayta? Anya ti pakainaigan ti lawag iti kasipngatan, itinagan mo nga Estrella. Ay na, nag-slow ka matan. Ti Estrella kat sabali pa nga awag iti bituan. Ti bituan, may sa kadagiti mangipapa ay lawag iti rabii. Iso aga po ta Estrella tinagan ko, kaya rigak nga ro ti bituan amang ipa ay lawag iti rabii. Enchendes?
Ah, Iso ama ng estrelya tiyawag mo kanyak. No kahit mong agbalintaan na singed, iti tunggal maysa. Nagapwam aya anak ko. Apay anarabyan ka. kuwang amin tatang. Adalain na si Kasok. Nalaunay aya ti pakakumikumam Nansay. Nagsardeng ka mateng agad adal saan aya. Tatang, saan aga po ta nagsardeng akon nga agadal kat saan akon ama kumikom. Masapul amang gedak para kadata. Nang runa kat doa talaangan nga agbibiyag. Gaputan na bayagan a pinanawan na taninanang. Ay, Pasensya kan tatang. No nagladingit ka, gaputan na dakamat ko man ni nanang. Ngam isumot nga minti agpaiso saan aya. ay anak ko. Malaksid iti sitwasyon tay tibiyag. Adapay sakit mo tatang. Kat saan ka amabalin nga agbanog. Isa pa nga asim kumatag talag ka kanyak. Nansay anak, pasensya ka na. Si kanti nakakaasi itaga po iti nagbanagan ti relasyon mi kan ni nanang mo. Awan ti rumbang apagdanagan nyo tatang. Basta ganad kayo kumakanayon ha. Pangasiyo. Diakon kabaulan no adadakas sa mapasamak kada kayo. Kumusta kan, Pedring? Adora, si kakadi nga agpaisaw. Siya nga rod, mabalin ka diti sumrek. Uwan, sige, umay. Nay, ada magayam kadwam. Wan, iso ni Lito. Nay mga oras yo, tata? Kastamot kan ka nakong. Adora, kapin anom ni Lito. Anak ko, Anya, o anya Pedring, pastrakan na kami kaditi anak ko. Wan no saan. Kaya't siya asawan tatang? Kaslain tulod na laang dito iti ubing anak katurog ita iti kamak? kasla kastang agpaisaw anak ko. Anyan ni nanang? Nagpukaw iti naunday a panawan? Kalpasan na? Nagpakita? Ngam imayla ng ibati iti ubing? Nancy, anak, saan ano asinula dita nga ubing tinakaturog ita iti kamam? Kabsat mo da ita. Tatang, apay akasla naglakaan na awat yun dahito apagteng. Anak laeng ni nanang ti ubing nga imbati na kadatayo. Saan nyo nga anak? Pudnaw, ngam kabsat mo ni Litaw. Tatang, Anak ti inam ni Litaw. Kaya't asawon da ita, kabsat mo. Isu ano syakit nalagaan nga aklunak da ito'y apagteng. No talaga di nan subyan dito'y nilitaw. Rumbeng la ko mga rod amaawat mo man. Takabsat mo iti ina ti ibagbagam nga ubeng.
Diyak amo no si Direk, guraek, kwenoan niya ti amak, iti day di akanito manang Emmy. Taaga samat ngamin, kaslaawan anyaman na kankwana ti inaramid ti inak. Nagpukaw iti nabayag a panawen, kat apaman ang nagpakita, imba tinalaang ti anak na iti sabali a lalaki kada kami. No siyakla amaysa, maag ko na kumakan ni tatang ko. Ngem napatag kanyak ti amak. Iso nga ingka gumaak nga inawat ti amin. Kas iti inatap mi kan ni tatang, talaga asaanan asinubyan ni nanang ko ti ubing a pinanawan na iti danami kan ni tatang. Kat jak ilibak, anadagsen ti darak ken kuana, ididamo. Saan ka, prinsipe, dito abalay, ah? Isama sapol ng trabaho ka. Naawatam? Manang, Nung apay ngamin anay tao kapaylaang. kagura na ka di, manang. Tanya ti kayat mo. Maragsakan na kiti kadamon diti balay mi kanitatang ko. Ha? Iso ano kayat mo anasaya at kakanyak? Agbalin ka na tulnog. Diyak kayat ti sadot. Naawatam? Uwan, manang. Lito, nakaw. Mapan ka pa'y laitayan ti iddam. Dala pagsaritaan mi ni manang mo anansay. Tata? Ala, nakaw. Panawan na kami pa'y laang ni manang mo. Ano ka di nga ibagakken ka, anak? Saan arum nga pakitam itinaalas ni Litaw? Tatang, Ibagak manenken ka. Anak ni nanang mo ni Litaw. day tangarod ka, tatang. Anak ni nanang, iti sabali a lalaki. Saan na nga anak kada kayo? Nansay, Rumbang la kumaasyak ti ayunan nyo. Siyak ti anak yo. Saan kat aday jay alito? maawatak tirik nam nansay. Mamatiak nga irikrik na anak nga amam. Ngamno siyak mismo analiputan kat maaklon ko ti amin. Apay nga asikakat saan? Tatang, Ti inam ti nagbasol. Awan ti basol di kabsat mo. No adda ti rumbang agumura ken agsaksakit tinakom na kadataadwa. Siyak day ta saan ka day? Ngam kas makita mo't anak ko. Saan kong ar-aramidan ta amok nga awan basol di kabsat mo. Di na nagayatan ti pan nakaitao na dito'y lubong. Isa pa nga asim ko maanak ko. Sa apay la kumatalukatam ti pusom para iti kabsat mo. Lipatam amamimpinsan ti guram iti inam. Tapno maaklon mo ti kabsat mo. Ay na, nagkirumot ganti pakasalitaan ti biyag mo, Nancy. Manang Estrella. Kunak no nakiron ti biyag ko, gapo kadagiti napaspasarak. Mapo, mas grabe pa'y gayam kan ka. Oh, di kan agliday, di kagdanag. Tangay nalagan tirik kan ka, tulungan kan. Ha? Agpaiso manang Estrella? Una, siyempre. Anya serbina nga'y amang ipapaayak itilawag no di ka matulungan. Kaya rigam ti aday ti kasipngatan kapo iti sitwasyon mo itay ti biyag.
Katangay kaya rigak mo tibituan akasi tinaibagakon kan ka. Saan ka nga ron ang mabali na baybayan, Nancy? Agyamanak manang Estrella. Isu na lang. Ta saan na may pagpanakil ti trabaho ang maipaay ko kan ka? Manang Estrella. Amo mat a club ti pagpapaayak. Ijay lang ta amo kapang sirkakang ka. Isu akayat ko asiguraduan no talaga mat lang a desidido ka. Mayatak manang Estrella. Masapul ko at talaga ti trabaho. Iso ang mayatak. Awan laka din ti master kam apang bigat at trabaho anak ko. Apay arabi ipay ti sarek mo. Napno ka nung aminon ti day shift iti pagpaayak a restaurant tatang. Night shift laangan ti available. Iso nga imanugot aklatan. Ang mga nagulumot iti dayta a restaurant nga ibagbagam anak. Ay, saan tatang? Nauli mo kijay. Di kadpay kanayonan ang mapuyatan ka anak ko. Sana bale tatang. Ti importante, adan trabaho, tapno makataggedak. Narigat ti agpili ti trabaho, nang runa itikas kanya kasaan ang nakaturpos. Amo yung matakalpasan ti second year college. Nagsarte nga kun anagadal. Ay, Nancy, anak. Tinapatag kat adan panggedak. Dakkel atulong day takada tayo, tatang. Kapilitan ang naglagaak iti istorya ka ni tatang, idi napaanugot ko ni Manang Estrella amang tulong kanyak Manang Emmy. Handler dagiti babae nga agpapaay iti nightclub ni Manang Estrella. Naamamok iti naminsan ang nagrana kami iti maysa nga opisina iti City Hall ijay lugar mi. Kikay ni Manang Estrella. Pudno akasla nasayet no damom amaamam mo. Ngam mo na nga isakit dagiti naasidag kan kuana. Ididamo di nakayat atulungan tasigon kan kuana saan anasaya at ti agtrabaho iti pagpapaayan na takayarigam ti mailibsong iti gayong-gayong kat saan kan amakaaon. Ngam jak sinardengan aging gaan napilitan amang isar kanyak iti pagpapaayan na a club. Nang rugiak nga rod ang nagpaay iti club kas serbidora. Ala, nagturod nga agsala iti entablado ni Mitch Manang Estrella. Dandani makitan ti kararwana iti kas di akawus na. At dami ni extra budget nagiti agsala iti sexy di entablado. Sa baling to pa ati porsyento da iti inumanda no damang table kadakwada. Ah, kasta gayam? Doble gayam ti matgadandaan niya. Hoy, Nancy. Ang mga nalipatan mo dagiti imbagakan ka sakbay nga imanugot at nga isar ka dito yung club kas waitress. Ha? Katyak magustuhan di kas talangam. Kas lakit din interesado kay tinakunak nga ada budget dagiti agsala iti entablado kinada porsyento da iti inumenda no ada mga table kadakwada.
Manang Estrella? Laglagi pa mga da nagtulagan ta. Tasyak, diyak kayat nga da ti mailibsong iti basol asyak ti makagapo. Isungor da saan ka mga aluko iti babay nga agtrabaho dito pagpapaayak? Sabali ti para recruit iti babae dito ay. Katsyak lang ti manghanhandal kadakwada no addadan dito ay. Paspasin siya amon ni manang mo anan si Wine, Litaw. Tata, kanayon la siguro ang mabannog iti trabaho na ni manang mo. Iso akas jay. Agamkit day, nasingpot ni manang mo. Iso adi mo kumagurguraan, Wine. Wen tata, saan? Basta agsingsingpot ka lang akanayon, Litaw. Mamati ka sumaya at matlang ti panakilangan kan ni manang mo. Tata, kaguradak ka di? Ibagayo kanyak, kaguradak ka di? Hindi, saan nakong? Saan ka akagura? Apay kumangay aguraan ka? Saan Apolos, Litaw? Thank you, tata. Basta laglagi pumti kanayon nga ibagakan ibilin ko kan kawain. Kanayon nga agsingsingpot ka, tamamatiak. Sumaya at tumot lang di pan nakilangan kan ka ni manang mo anansay. Imbagak mo din na saan, Nancy? Apay ayan natangkad di ulom. Manang Estrella, naibagakon kan ka ti sitwasyon ko iti biyag. Naskan ang makatagadak iti dakkel. Iso pa nga asim. Kaya't kumati agpaitibol. Ay, hanya ka matan. Rumbang kumamakontento kan iti matmat gadam ka waitress. At damot malalam at tip saan ka din? Pudno manang, ngam talaga ngamin at agikurangot ti matmat gadak. Naibagak mo ten kada kayo, amalaksid kada kami kanitatang ko. At dapayan na inayon arumbang abiyagak. Ha? Isa pa nga asim ko mama ng Estrella, palubusan ak mo ten agpa-table. Ado ti basto sa customer. Nababati pa nagkita na kadagiti agpapay iti kasti alugkan. Amang taon namang bastos kang ka. Awan mat siguro manang Estrella. Isa pa nga asim ko ma. Talaga amasapol ko ti makatagad iti extra. Iso apalubusan nak kuman. Pang nga asim. Barbaro ka dito yan niya. One sir. May saka servidora dito eh. Anya, servidora. No servidora ka, apay nga rin nakadawa ka ita dito yung VIP. Ha? Apay nga di mo sagsakitan di in-order ko ngayon, no ma'am? Siya, nakadawa ka on. Ngam sika, di mo pa isinagid dito in-order ko para kan ka. Kuha ngamin sir. Sige laang. Aginom kayo laang. Tumay timingak laang. Anya? Sabali ka mo ta. Dagiti ka doon dito eh. Nagpaspas na nga ginom. Kalpasan na. Agorder daman eh. Si kamutan.
Ora yung sa pala nagbuti in order ko para kang ka. Kuha nga min, sir. Jay... Walo, gastoy ti kayat mo. Apay indor na. Inarakop ka lang mata. Bastos! Nene. Apay, tinumpa na ka eh. Gaputa bastos ka! Oh, yun! Ay, ayop ka pa eh. Agalwag ka. Ireklamo ka kapoy tinaramid mo kanyak. Agin di ka pailan kati suntumot lang ay so ang nababatid dayaw mo. Ireklamo ka. Ayop ka. Pinaypayso tinagbali na customer ko ti pangtana kanyak manang Emmy. Inreklamo nak iti management ti club. Kat imbes a siyak ti ayunan ti akin kukwa, siyak pa'y ti inungtan na kan inikat nak iti club na. Di nakmat binaybayan ni manang Estrella kat iso tinang tulong kanyak. Ididamo nang ted iti para iti pagbiyagan mi kadatatang kan kabsat ko iti ina. Kat idi agangay, kinasarita na timay sa agayem na, kat tinulungan dak a nag-abroad, iso a nakagtengak dito'y Malaysia. Nabayagan day di a pagteng manang, ngam sa diwa payla iti panunot ko ti amin. Adda pa mabalaw idi kanyak ni manang Estrella, gaputa saan kat nga rod a nagkurang anang bagbaga, ken nangup-upay kanyak asumrek iti club. Ngam kagiddan ti pamabalaw na kanyak, kat ti panangibagana, apakaadawak amin iti adal dagidi apagteng, tapno agbalinak anatibker. Banag apimudnumat manang, gaputa nagbalinak anatibker, iti kaaddak dito'y balasiw taaw. Kat saan apanaglastog, ngam napasayaat ko ti biyagmi dita Pilipinas. Kat siyak pa yan timang papaadal ken ni Lito, akabsat ko iti ina. Awanan ti damag mi ken ni nanang, ngam naragsak kami kadatatang ken Lito akabsat ko, kastamot ten ni manang Estrella a nagbalinan a nasinged kada kami. Timay sapay apakaragsakak manang, saan apulos a naamamwan ni tatang tinapasarak, ken ti kinamaag a sinarek ko. Daytoy ti padas ko, tuy pagayam mo, Nancy. Pagayam a Nancy, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. May saka kadagiti ng panaknak iti kunada iti Tagalog. Ang tao pag nagigipit, kahit sa patalim, kumakapit. Naimbaglaangan pagayam ko, ta saan ka nakarkaro a naisagmak, iti day di akanito. Kat naimbaglaangan pagayam ko, ta nasayaat ti kinatao ni Estrella, iti likudan ti panagpaay na iti kasjay a lugar. Saan laan ni Estrella tinasayaat, no di kat uray sika. Gaputa iti likudan ti saan anasayaat anaaramid ti inam, inakam mulat ta ti responsibilidad mo iti kabsat mo, nga arig na imbeleng latan ti inam kada kayo. Itultuloy mo ti agbalin anasayaat, kan agpaay nga inspirasyon iti sabali. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.